Tikulandireni soni pano papa Code Online TV yanu yapa intaneti. Lero loweruka lachiweru madzulo programu yathu yomwe tikuichula kuti Tchutchutchu wa moyo omwe tizikati kukambirana ndi abusa zeni za moyo zimene amazizembazo zomwe amazizembazo ifeyo tizikhala kuti tili pano mwina pena makani mafunso kuchalichi kuti mufusa bwanji mbusa akulalikira pagome mwina mukulalikira pagome ine ndifuna ndi sitimafunsa azina sitimafunsa dzingomvera ne pa program imene iyi Saturday lililonse tizikhala ndi abusa akapenga 7 koloko madzulo muzingochera ngatinso muli ndi mafunso ena okuti mufuna mufunse taziponyani ku inbox ife tizikhala tikukambirana pati panopa ndiye tikupitirira motene program yathu iyi kuti lelolo zomwe tikukambirana nkhani ya zakumva za nthupi ndi utumiki kuti zimakhala bwanji kapena ndi chikhristu ndi kupemphera kuti ine ndimafuna abusa kuti andiunikirapo kuti kodi tikanena kuti iwe ndi mkhristu zimatanthauza kuti ukangobadwa maso pano basi umasiya kubayabaya nthupi olalikira manena kuti bwerani kwa Yesu kuti mudzatembenuke mtima osati thupi thupi silimatembenuka thupi silimatembenuka kuti thupi litembenukenso ndiye kuti sukwatiratu kuti mwina kapena ikakhala kuti wafika pokwatira pacha mulungu amazayasa magesi kodi zimakhala ngati kuti ukakhala wang'ono nde ukukula umafika that adult level yoti kamunthu katu kakuoneka kuti tiziwalo tayamba kukhwima mabere atuluka chani zimene zimachitikira azimayi nayenso sikana zamba kuchitikira choncho zimene zimachitikira azibamboka nyamataso zamba kuchitikira koma adakalibe nyumba mwa makolo sindiye kuti fika choti zayamba kumveka kuchita ndiye ndi chizindikiro choti ukwatire zimakhala kuti kukhwima kwa thupi mwanjira ina sidzingaleke kubwera chifukwa choti ni makolo zilibenso uzimu lifake zikukupanikiza uli kwanu kusaza ndi anthu onse mukutionera pamenepo akuti zokumvaimva magesi a Eskom alibe uzimu iweyo ukatembenuka mtima chimene chimachitika kutembenuka mtima kumangokuthandizira kuti udzidzilesa ili ngati kuti ukabadwa maso pano umapasidwa age uwatembenuka mtima kapena kuti chokudya chiliapo iwo lipano nde ukuzidwa li chokudya ichocho sata nthawi yake sinakwane nde wina amanena kuti ine ndidya fukani ninja iweyo makhatu ninja yomweyo komano you are able kunena ra chifukwa chokuti pali lamulo loti ndisadye nthawi yake sinakwane sindidye chifukwa njala ilipo chifukwa ineyo mukuona kwanga mwina ndimazaona ngati kuti ukhoza kukhala kuti wakumana ndi mulongo komano chifukwa chonena kuti ukuyankhula malilime mochuluka mzimu uchaso ndi wochuluka kwambiri ndiye mwina muli awiriwiri mulumu zikayamba kubwerabwera magesi aja kungoyamba kuyankhula malilime asowa basi mazakhala kuti you are neutralized basi njira yabwino kuti ukumana ndi mulongo uonetsenso kuti musapanikizane pawiriwiri ndi umagwiranagwirana sigwira apa malilime sagwira fasting yosethera mazi apa pa njira yabwino yoti wakumana ndi mulongo muzotitiya tikacheze town pamalo ponena kuti kudusa kwanthu kuti panga restrict kuti ndisagwire koma otherwise mukalumu choncho mwasekerekana awiri ati kucheza ukuona baibulo kodi zomvaiva za nthupi kungokhala mulumu ngati ino olomayiyo ali okula chotani nkhalamba sidzimaona ndi force yoopsa kwambiri force ya nthupi mwa munthu wanzibambo ikambwerera ngati samakwanisa zipanga control kuti Yesu wakeyo akuchepera kaba pa iyeyo ndithu sayang'ana kuti uyu ndi wazakazi ngati mukumva zimenezo amene mukutionera panopa akuti musanapite ndi chifukwa chake mmamva abambo akulu akugwira kamwana katang'ono
chuchitika ndija kusonyeza kuti umakhanga ubongo wasamuka basi akulephera kuti akhuzozipanga control. Jesus sakupezeka apa kuti maganiziro malo oganizawo amakhala kuti asuntha. And do you know kuti kuli anthu ena oti sapemphera koma amakwanitsa kudzipanga control. Ndi kuli ena opemphera mphamvu idachulukitsitsanso uku kumapemphero anachuluka kuso mphamvu inata ndi amalephera panga control. Ndeni namva kuti akuti kuzoza kumazaonjezeranso. Dzadza huli dzadza kudzodza kokuli apo ndiri muyembekezera kuti ena adzingomera iyeyo ndipo unoti akutiriya wachocho ndamakanga tinayeso monga pamene popo mwati pasamfundo ngati mene muli lino yabusa kusonyeza kuti mumpingo anthu akakhala kuti ali kumpingo mukamalalikira ena amakhala kuti sakumva ulalikuja. ndize ndizonena kuti sikudzati mwina ena asadakumane nazo koma ena anakumana nazo atakumana nazo iwe kulalikira kumaliza kuweruka message yokalandira ndiyoti koma suti yokhaiti inende mandila santima kuti kumatsono mina ndiyadalitsikira muja wina sana dalitsikira ndi koma suti iye alakona suti ali munachena iye chimene wangona choti munachena pano pabusa mamwena amikiroti ndadalitsikira mene mukupangira 6 pack kuna lazima pamwe mufana 6 pack but 1 pack tu iya 6 pack bona mama seziyo ndatu akaona mwina mene muli cyo chimu azimai nakasi azilonga masiku ano akumakumbira anthu ama zimachana mene tukonera zimachana kwa maana ngani ndona kuti ukakhala ni Mulungu zofuna kutengera Mulungu wako zimakhaza koma choyambirira si Satana choyambirira makhala thupi lako lomwe na nkhani ya zamanyumva Satana amabwera kachiwiri koma koyambirira ndi zimene unabadwa nazo ndi chilengedwe cha thupi lako cha iweyo ndi zimene Mulungu adayikeza because ungati sunga khala soni ma feelings mthupi mwako siwe munthu ndifukake ndimanena kuti mzibamba amene ati ineyo basi mkazi wokongola ndi wanga ekhayi ndinafika kulibenso mwina timadzati ngwachinyengo anene chona chenicheni kuti koma kudzikoko akazi ndi aliko ukongola mwina sokosa wanga koma kwa ineyo ndinafika kuti uli ndi chileso kuseza kuti tikunena ineyo ukongola onse opodzati siningamalize onse ndidachotsapo mmodzi ndi uyu kuseza kuti tisanene kuti kulibenso wena ndi ukabadwa matsopano nkhani yomwe yakula ndikuzilesa ukangobadwa matsopano mphamvu yakubadwa matsopano ndikuzilesa koma ngati sungathe kuzilesa sakhala Satana ukhala iweyo chifukwa cha zinthu zimene zinabadwa mwa iweyo kutero anthu aja akakhala kuti apezereredwa ndikumazanena kuti anali Satana ndifuna kuti amati apano Satana sindikumuona anagwirira mwanayo si Satana ndiwe unadzitengera zokumva you see ndiye nkhani zake chabwino tipite ku break tuodereka nyimbo akaka tibweraso tipitirize program yathu ya Tchutchutchu wa moyo. Chabwino ndi mmene tikupitirizira program yathu nde abusa ndimafunanso ndifunse pali chinthu ichichi mwina kwa anthu amene akutumiki right anthu amene ali ana kuti auyamba utumiki kumene pali mbali yomwe timayiona kuti kodi Mzotheka munthu uli pa guwa ukulalikira ndithu Mzimu Woyera wakuzozatu ndipo kuchita kumva kuti ndikuchokera kosala ku nyumbako kufika pamene paja kupezeka kuti thupi lasokonekera kungoona ndithu mlongo wina wake ntchalitchi mucha kupezeka kuti ndithu thupi layamba kuyabwayabwa ndizotheka zimenezo heya akuchokera ku nyumba kosala kudya kosala kudya
ndikufika pene paja nkumatumikira ngati zitafika stage yona tu kutumikira chifukwa choti wamona wina wake pali njira ziwiri pali kuti uku okay Sara amati akafika kumalo aliyesa amavomereza kuti sikana anakongola mpaka Abrahamu ananena kuti wetu kuti ndinene kuti ndiwe wanga ndiphedwapo zazi ndiauza anthu andiwe mulongo wanga kuti ine ndisaphedwe kaya ena amati anali mulongo wake edi chanchani koma apa siza mulongo ni mkazi wake komano apa kukampanga present ngati mulongo kuti we ndinene ndiwe mulongo wanga chifikapo ndiphedwa wakongoletsetsa mwanawe so ku zodzedwa kapena kusala kudya sichileso choti sungamono okongola kokongola kumuona komano nkhani ndione ati kuti ufike stage yoti waima pagome ukutumikira ndiye kunati ukusuwa mtendere mpaka tupiri kuchita maimvaimva chifukwa choti waapande pakuyenda noziwanda olo else ndoti akumidima atuma kasikana kawo kokongola only to attack you just to attack you kusenzati ndizosatheka kukhala pagome nikupezeka kuti ukumva maimvaimva because ukangoima pagome uniform imene umavala nizimwera umavala chicho semene umayankhula zine joma khadi kunyumba sudakonzekera ukangoima ukozokonzekera verse koma ukamapene paja zimene zizituluka ndizimakhazi tuzina zosiyana umadabwa kuti what is happening nkhani imene naneso kundidalitsa koma yachokera mmavumbulutso chifukwa chapa malo pamene watani waima ndiye kuti ngati kuli zitopotopo zina zikuyembekeza kuti mwina wachoka ukafulapo uniform koma ulipo mpaja mpaka sontendere kumakokera sheti andi kuchosa kai shati itsika umu sindiri bwino aiya imene ndodi pali wina wake wakundima wabwera kudzaponya ziwanda to disturb you ndiye kuti ngati olo zikhoza mwina kunchitikira munthu amene church chake muli azimayi amaliseche chifukwa machechena kula azimayi amavala ngati kuti sakupita kopemphera mwendo uli chonchi huku uli chonchi koma kasiketi kalumu gogoda iluku akakhalia patsogolo bible lake apa akuti atenga kaujena ikapa akasi amatenga kachitenje amaika nditu kachitenje apa koma ku video yose because nzima itu kungoonesa ikatumba mutunda mupopkhota mabondo pakupita wavulatu mwaule mutu koma tikapita m'Bible ndiye kuti tikuyambira mmusi mwene kuonesa akatumba kapena anko iyi wavula ndifika chake Ayuda amavala za zitali ndifika kale za Tchutchutchu akaza amavala za zitali chifika choti kulira mulo kumene kuja loti nzimayi akangonesa ka anko kafupa kapa amamwerengera tu wavula kungonesa nsana wavula so ifeyo machecha athu achipende ndi aja machecha yomakoti sketi room gogoda iruko koma mawere so nawo ali pantunda yavutira ntchalitchi bwanja ati this is English church you got to understand you know nde abastake so ngati amangolimba mtima ati uyo ndiwanga akhalotendera kuti olo zimene akuona salibe nazo ntchito ndizoma amaona date anazizolowera koma notiyerekeze kuti ndo wabwera udzone zimenezi ndafusapo ifati nakumana ndi nkhosa ina yomwe inapezeka kuti inayitanidwa kuchechi kwina kuti ikakhale ngati kuti ikukalalikidwa kuchechiko ndipo inampeza mulongoyo kuti ndoyaka ndithu kuchalichiko anayambisaso ndithu intercession komano anapezeka kuti service chakungotha anamuyitana ndithu brother uja mubwere ndisakuphikireni kunyumba monga nkhosa komano atakafika kumene kucha anakapezeka kuti hayi ndithu Arsenal akwawo mpira unaseweredwa zomwe zinachitika ndithu brother ikupezeka kuti anagwa ulesi kuti ngati ni anthu achipente mwafika kuti khala ndithu mena makoperana anthu kuchalichi koma ndakasewera mpira ndiyo anthu iniyonse anthu aserious ndichifanya ke ndakafusa nofuso nonena kuti ndiye kuti ndizotheka kuti ololi chalichi muja uzimva zokumva imva ifazi kutengerano kuti mulongo imwina kapena atu amamva zinthu zati chalichi ankakozekera kuti ndikapochoka pano brother nde musaiwale tu Yesu ananena kuti koma sonse amatambuye atakalowe okay so kuoneka kudzozedwa kuoneka kutani ndi azibusa ngati amene akulalikira komano ndonena kuti mpira amausewera mulungu tusaya pamene pabusa imani kusayeza kuti mukunena kuti ku leaders tumika ambiri zikumachitika amene akusewera mpira zimene zonkumachitika
kodi ndiye musanapitirire ndizothekaso kuti ngati mbusa eti tayankheni ndiye ndikufusaniri tayankhani imene so ndifuna unena kuti uyuyu mnyamatayo anali oti mwambuye anali wanyowani koma ngati anali wanyowani mumadziwa zoti mneneri wakale ndi mneneri wanyowani pena ndamene amakhoza kukhala serious kwambiri kusiyana ndi wakale ndoti mbale isona chimene anabwera chechi samachidziwa chifukwa chokuti ukakhala wanyowani umakhala kuti chilichonse kwa iwe ndi fire koma ndoti mwa iye munaibe fire nangopitirako kangotsona ndifuna chongo wako katabwera nukadakathera msiketi so it's not all about kuti waima kutsogola praise team akutsogola intercession ndeti ndi wamoto no ena amakhoza kutsogola fika chaluso lobadwa na talent yawo panga communicate ndi wake ndifika chake kuli ena oyimba zauzimu gospel iwe kumamvera nyimbo chobati koma akusinja munthuyo kungomaliza tiyeni mukampeze kuseri palalelo watsegula baibulo losiyana ndilina koma wakatsegula baibulo lina bwanja kuti ine ndi talent yanga tiyoyimba ichi so nasankha ndidzimbira mulungu problem ya anthu amaona ngati aliyense oyimba za mulungu ndotembenuka mtima ndekuti olatakhala kuti ali ku praise team musamale ndivake ina anthu amati mwana wanu wakise bwanji simampanga zimba gospel ndani mati sitimachita kupanga yawe amachita kupanga mulungu akadzampanga kuti ayimbe gospel adzayimba chimene iye ali usazoti panopa kumpanga akhoza kukayimba kusangalasa ine osati chomwe ali is talented, he can sing any song and people can get blessed koma munake asakudalitsika. You can preach and people get blessed. Iwe yosa kudalitsika. Ukozotsogolera intercession and kumana ndi ambuye osako kumana ndi ambuye. So singani oti wayaka moto ndu. Koma ngani noti akuchita ni ndani. Oda suongo yankhulo odala ndi ochita. Ichabwino. Tipita ku break tibweranso kuti tizamalize program yathu ya Tchutchutchu wa moyo. Takhala pomwe. Chabwino abusa ndipitirize somo tene. China so chomwe timafuna kudziwa eti kodi tinganene kuti nakasisi mathenga ina akamapita ukasewera mpira kwa usewera mpira uja mwina 5 mwina past 6 kamenya mpira service ya 8 koloko ndio satana iya komano imakapezeka kuti akakafika ku service ko kokapezeka kuti chilichonse chikuchitika ndithu bwino moto bu mulibemo mulungu. Okay, tukukhala masiku ajonena kuti anthu akumakhoza otchula dzina la Yesu. Musewale tinali ndi achina pa Jesus. Tinali ndi anthu ameneno amakhoza kuoneka ngati ani mulungu koma mulungu palibepo. So masiku ano ni masiku owopsa. Andi china chimene niyo mungadziwe ndichi. Ngati munthu amalimba mtima kabisala pa chire asakudziwa kuti munthu adusa nthawi zanji. Kapena njoka ikhoza kumpeza popo. Koma nkubisala ndizi kwanje nkumadikira kuti aduso wina amupe nkudusa munthu ndikusatira kumupa kuchosa moyo wa munthu chifukwa cha ndalama imene akapeza mmene mwina 30,000 40,000 ndikumakondwera kuti lero taweruka bwino chifukwa chotsa moyo facha 30 kuli bwanji kupita kwa sing'anga kangompasa mankhwala okuti akayima ndikumayankhula zinthu anthu azibwera nkumapereka ndalama. Be careful. Pamene pali issue ya ndalama munthu can do anything. Chimene ufuna nena njona tikukhala masiku onena kuti no zolalikira izi zofunikira osatira maso atsegule kaye aone kuti kodi ndi za ambuye si za ambuye chifukwa chonena kuti siyense amene akunena kuti chira ni mphamvu ya mulungu si onse amene onati masulidwa ni mphamvu ya mulungu. Okay, so kusonyeza kuti chabwino ukhale kuti wazozedwa mwa ambuye iweyo mwina ndiwozozedwa mwa ambuye nde mwina uli ku vestre podikirira kunalowa mulungu walakwisa kumene kuja ku vestre kuja yalakwa koma nakasi service umaitenga kale ndiweyo nde kuti ukuyenera kuti paguwapo usapite kapena. Okay, pali pawiri chichewa choti walakwitsa ndoti wachitayo ni munthu amene ali ndi guilty conscience komano kwa munthu amene conscience yake inafa siku lakwisa ndi chikhalidwe chake fika woyamba kumene you cannot do that. Ndekuti ndi veteran ndekuti ndi veteran wazolowera ndi china chimene mungadziwe ngati munthuyu
sagwiritsa ntchito mphamvu za satana kapena za kumdima metu kunenera kuti ni mulungude amene amamugwiritsa ntchito ndoti ni muchatima nati mulungu kwa chisomo iye akhoza kugwiritsa ntchito lowakachaso kupulumutsa anthu ndoti iweyo ukhoza kuima pene paja mulungu akungokuona chimodzimodzi ndi wakachaso kuti ukunthandizira chifukwa chikumachitika chikumakhala chija chonena kuti azilongo akumatha ndithu kuziwa kuti lerotu wandimenya Arsenal service isanayambe komanso akumakhalanso omwewo amene azikapezeka kuti akukapereka fire moto preach on satana thandizana satana komano chimene chimachitika chonati kuopsa kwa za mulungu ukafika level yetu azizolowera chimantha chija cha mulungu chimachoka chikachoka olokuti asa 2 minutes utha kugwira mabere ndi kumapita chifukwa cha mulungu chenicheni chatani mulibe koma ngati chilipo iweyo ndithuma nena tiwe satana choka nditalikire pita kumbuyo kwanga you see yetu okay so koma sitinganeno kuti kulibe otero alipo chifukwa chokuti adazolowera ndimeneyo aliti kusenzera kuti chomwe tingauze anthu pa Tchutchutchu wa moyo ndionena kuti akuyenera kukhala ndi mzimu wachidziwitso ngatili nkhani yazopemphera komanso mwina kumapeto kwake conclusion kunkhani yomwe timakambayi mungasindike mkota wake motani kunkhani yonse yomwe timakambayi nayo kuti maimvaimva kuti ndizotheka kumaka maimvaimva uli pa gome ndizotheka mwina kukhala kusogolo kuja umapezeka kuti iyayi thupi la baya koma ukulalikira ndithu tisegule Yohane verse 4 kuzapezeka kuti walakwisa ukunena verse 10 chifukwa kuti thupi taomba ni mkota pamene papa chiyambirira ndimangofuna kuti ndinene kuti thupi la munthu silimatembenuka mtima thupi la munthu silitembenuka silisintha limakhabe thupi maso a munthu ndomwewo lilime ndi lomwero komano chimene chimachitika ukakumana ndi Yesu iwa umafunika lilime ulisankhire mawu olankhula thupi lako liuze zochita iweyo ndi amene umakhala controller wawekha koma ngati sungathe kudzipanga wekha control ndio ukhalenso kuti uli patsogolo pa anthu umakhala ngati wa the celebrity wa anthu aja ndiyoti wina aliyense amene ukhoza kumfikira umakhala ngati kuti kuthekera uli nako mwaona ndiye ndizija zona kuti ngati susamala ukhoza zimva ngati watchuka ukhoza zimva ngati kuti chichonse chikuthekera koma iweyo zako ukuziononga so pamene pacho ukhoza kukhala ndi anthu awiri atatu amene akuoneka ngati kuti akumakulimbikitsa za uzimu zokoma iwo sali muzimu iwenso suli muzimu ndoti pa dziko pa we are not building a church tikupanga build club imene sikupita kumwamba koma ikupita kuchonengeko pambali pakuti ena amene ali ignorant mulungu achitirabe chifundo so nkhani ndi imene yonena kuti program ndi abwino kwambiri kunena kuti ikhoza matunikira zina tikukhala masiku achionena kuti anthu angoswekera akhale ndi mzimu wachidziwitso si aliyense amene wayima pamwamba pagome kunati ndine man of god you see so zina taonerako mmapulpit mwanzathu mabwalo mwanzathu kumpempherera munthu nkumaulula tine masamba mankhwala you see ndikafuna kalalikira ndisambe mankhwala chani tindizi nkhani zambiri zimene tamva zomwe tizibweresa panopa kuti anthu aphunzire ukatere so apa ndikupita kuti pamene tikupita chitsogolo tikhala tikuyankhulana zochuluka nde inuyo mukuyenera muzikhala pompo loweruka lina lilonse 7 koloko madzulo muzikhala muli pati muli pompo tizikhala tikubwereserani programu imeneyi kuuzana za Tchutchutchu wa moyo chathunthu cha moyo cheni cha moyo chosa chipita mbali ndipo tizikhala ndi abusa panopa akutunikira ziwiri zitatu ine ndikamafunsa mafunso osamandiponya miyala mafunso ena ndikumatenga ku inbox anthu akandifunsa ine ndichitengero chabe kuti ndipo yo anthu adzifunsa andine mmadziwa kunena kuti ndimakonda mafunso yes ani munthu olatafunsa funso loduka mutu sine mamweruza wafunsa kolingana ndiye amene aliti mwamva kaya ndilanu ndiloduka mutu lifuseni wiki ya mawa tiliso pati tilipo mpano nthawi ngati yomwe ino ambuye akudaliseni